Ven, noce antichissima e identica, noce reina destronada al nacer, noce igual por dentro al silencio, noce con las estrellas, lentejuelas fugaces en tu vestido bordado de infinito. Ven vagamente, ven levemente, ven sola, solemne, con las manos menguadas de lado, ven y trae los montes distantes al pie de los árboles cercanos. Funde en un campo tuyo todos los campos que veo. Haz de la montaña un bloque solo de tu cuerpo. Atenúale todas las diferencias que veo de lejos. Todos los caminos que la suben. Todos los distintos árboles que la hacen verde oscura a lo lejos. Todas las casas blancas y con humo entre los árboles. Y deja solo una luz y otra más, en la distancia imprecisa y vagamente perturbadora, en la distancia súbitamente imposible de recorrer. Señora nuestra, de las cosas imposibles que buscamos en vano, de los sueños que vienen a nosotros al crepúsculo, a la ventana, de los propósitos que nos acarician en las grandes terrazas de los hoteles cosmopolitas, al son europeo de la música y de las voces cercanas y lejanas, y que duelen por saber que nunca lo realizaremos. Ven y envuélvenos, ven y acarícianos, bésanos silenciosamente en la frente, tan levemente en la frente que no sepamos que nos besan, sino por una diferencia en el alma y un vago sollozo saliendo melodiosamente de lo antiquísimo de nosotros, donde tienen raíz esos árboles maravillosos, cuyos frutos son los sueños que acariciamos y amamos por saberlos fuera de lugar en relación a la vida. Ven solemnísima, solemnísima y llena de un oculto deseo de llorar. Tal vez porque el alma es grande y la vida pequeña, y todos los gestos nos salen de nuestro cuerpo, y solo alcanzamos hasta donde nos llega el brazo, y solo vemos hasta donde llega la mirada. Ven, dolorosa, madre dolorosa de las angustias de los tímidos, turris eburnea de las tristezas de los despreciados, mano fresca sobre la cabeza de los humildes con fiebre, sabor a agua sobre los labios secos de los cansados. Ven de lo más profundo del horizonte lívido, ven y arráncame del suelo de la angustia y de la inutilidad donde presumo. Arráncame del suelo, margarita olvidada. Hoja, hoja, lee en mí no sé qué señal y deshójame a tu gusto, a tu agrado silencioso y fresco. Una hoja de mí manda hacia el norte, donde están las ciudades de hoy que tanto amé. Otra hoja de mí lanza hacia el sur, donde están los mares que los navegantes abrieron. Otra hoja de mí tira al occidente, donde arde apasionado todo que tal vez sea futuro que yo sin conocer adoro. Y la otra, las otras, el resto de mí, lánzalo a oriente. Al oriente, de donde viene todo el día y la fe, al oriente pomposo y fanático y caliente,
all'Oriente excessivo che giù nunca verrè, all'Oriente buddista, bramanico, sintoista, all'Oriente de todo lo que no tenemos y todo lo que no somos, all'Oriente donde, quien sabe, Cristo tal vez aún viva hoy, donde Dios tal vez exista realmente, decidiendo todo. Ven sobre los mares mayores, sobre los mares sin horizontes precisos, ven y pásale la mano por el costado a la fiera y cálmala misteriosamente. Oh, domadora hipnótica de las cosas que se agitan mucho, ven, cuidadosa, ven, maternal, paso a paso, enfermera antiquísima, que te sentaste a la cabecera de los dioses de Fez, ya perdidas, y que viste nacer a Jehová y a Júpiter, y sonreíste porque todo es falso y es inútil. Ven, noche silenciosa y estática, ven a envolver en la noche con tu manto blanco mi corazón, serenamente, como una brisa en la tarde leve, tranquilamente como un gesto materno acariciando, con las estrellas reluciendo en tus manos y la luna, máscara misteriosa sobre tu rostro. Todos los sueños suenan de otra manera cuando tú vienes, cuando tú entras, bajan todas las voces. Nadie te ve entrar. Nadie sabe cuando entraste, sino de repente, viendo que todo se recoge, que todo pierde las aristas y los colores, y que en el alto cielo aún claramente azul, ya creciente, nítido, círculo blanco, o mera luz nueva que viene, la luna comienza a ser real.